Wih, sedikit lagi guys, sedikit lagi. Oh, habis. Sekali telan satu ekor tikus. Saya tidak menyangka dia bisa menelannya guys.
Dari tadi ya dia cuman mukul-mukul, di apa, ditarik-tarik ya, dilembekin tikusnya. Setelah tikusnya lembek akhirnya dilahap juga nih. Kita siap siaga bos, kalau terjadi sesuatu biar cepat kita bantu ya. Saya takut dia tersedak. Tidak bisa bernapas lagi, mati pula dia nanti. Jadi kita harus jaga-jaga di sini. Kalau memang terjadi sesuatu kita harus cepat-cepat cabut tuh tikus tuh. Dia susah bernapas tuh, susah bernapas. Nah, pernapasannya tersumbat sama mangsa yang terlalu besar ya. Apa yang terjadi? Mangsa terlalu besar. Apa yang akan terjadi? Oh enggak, masih bisa tuh. Masih aman kah? Bobot, Bud, masih aman kah? Bud, oh aman masih. Nah, habis tuh dimakannya. Aman guys, dia sudah berjalan kembali. Tapi jalannya masih sempoyongan tuh. Dah tuh guys, udah siap tuh dia makannya.